Ja, siemanko mordeczki, witam was serdecznie w kolejnej reakcji Sztosa. A co w niej mamy? White 2115, Trap Life, czyli takie życie na grubo, bez odwrotu, gdzieś takie życie z narkotykami i tak dalej. Ale właśnie jestem ciekawy, w jaki sposób zostanie ugryzione to wszystko, bo Trap Life też może być na przykład, że z ziomalami, gdzieś tam na Trap House'ie, jakaś impreza i tak dalej. Tutaj jednak jest White'a życie w Polsce, więc może jakoś fajnie by to, jakoś fajnie ugryzie ten temat. Sprawdzamy to sobie jak najbardziej, jest to nowość na kanale SBM Label. No i co, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału. Dawajcie łapkę w górę i lecimy. Dobra, moja pierwsza reakcja, bo jeszcze tego nie słyszałem. Lecimy. Trap Life. Będzie niebezpiecznie. Dobra, czyli już sam początek mówi o tym, że jednak ten Trap Life to chodzi o jakiś koniec pewnego etapu w życiu White'a, koniec jakiegoś związku i przez to może on właśnie wkracza w ten Trap Life, w tą ciemną stronę, tą noc. Dosyć takie klimaty USA, mocna inspiracja USA tym, co teraz jest na czasie. Słyszę to w bicie i słyszę to też w tych przeciąganych takich wersach, ale on, White, od zawsze to miał, to już nie od dzisiaj wiadomo, że to leci właśnie takim vibe'em USA grubym. No i słuchamy dalej. Trap Life mnie pochłania, Trap Life mnie. Zbyt dużo chlam, czuję się sam. Chociaż ludzie wokół mnie, to jakoś samotny się czuję i nie mogę spać. Przez jebany trap jakoś znów nie mogę spać. Dziwki zamieniam na hajs, grzeczne dziewczyny zamieniam na trap. Nie chcę ciebie więcej znać, no bo jestem pewien, wiem, że będzie raz. Skoro jest ciebie, to nie będzie szans. No bo dziwki ciągle chcą poznać nas, no bo widzą dobrze, kto sos ma, jak jebany Pablo Escobar. Więc się wypchaj tym swoim, kocham was. Rap wychował mnie na blokach, jak nikt nie chciał w życiu mnie spotkać. Patrzę łzami jakby ze złota, no bo jestem szlachetny chłopak. Przez to każda leci jak sroka na mnie, zostawiła swój brokat na mnie. One tylko chcą się kochać, przez to nie chcę już kochać żadnej. Dlatego jestem też jebanym chamem i zazwyczaj chodzę z tak dużym kajdanem. Ponad 90 kilo na wadze, dlatego ciężko mam na nie wyjebane. Wszystko co żyło we mnie umarło bezpowrotnie. Nie cieszy widok bez niej, złamane serce do mnie jak kop. Grubo, mega mroczna ta zwrotka. Widać, że White się zawiódł. No to są takie dwie strony tego medalu na pewno. Ale widać, że jednak jest taki rozgoryczony, ma do kogoś pretensje. Jest to na pewno płeć żeńska. Ciężko, kurde, strasznie ciężka ta zwrotka. Chociaż ogólnie jakbym miał tak jakoś ją ocenić, to mega takie proste wersy są, bo tam tak się prosto wszystko rymuje, ale jednak on nadrabia to wszystko tym swoim charakterem, właśnie tym, że on tak krzyczy zajebiście, że ma właśnie to flow. On może cokolwiek tak naprawdę sobie rymować, a on nadrabia jednak tą charyzmą, takim doświadczeniem, nie? Trap life mnie, trap life mnie.
pochłania trap life mnie. Jestem zakażony trapem, bo w mojej chacie jak w Casa de Papel. Drip, kapie, brak miejsca na płacze. Powiedz mi, po co znów płaczesz? Dosyć mam twoich łez, błagam żory, odpuść, że muszę dorzucić lek, bo inaczej nie usnę, bo inaczej dziś umrę. Benzo w wódce, szczęście biorę do ust, nie. Yeah. Ja dziś mała chcę umrzeć, przez tę gadę to smutne. W starych czasach, bo już nie. Bo już nie obchodzi mnie to, co słyszałaś. Każdy coś mówi, bo kasa i sława. Byłem na dole, co chciałbym pogadać. I wpierdalam w dresie, do rockstar nie grawa. Pierdalam w lesie, bo prawda jest naga. Jej dusza jest czysta, skóra w tatuażach. Psychika w blizach, serce na cmentarzach. Dziś wypijam drinka. Wow, mega jest ten vibe taki USA. Ale właśnie nie jest on taki podrabiany ani podpierdolony. Tylko taki własny vibe z USA w Polsce. Taki... Kurde, no White to ma, nie? White ma to coś właśnie, co mnie przekonuje. Jest to wszystko fajnie jakby podane. Nie jest to też przesadzone. Wydaje się to bardzo takie prawdziwe i osobiste. I na pewno on tym zyskuje, nie? Ja słuchając i oglądając ten teledysk, czuję, że to jest, kurde, że to naprawdę są emocje i to jest takie prawdziwe. Do rockstar nie grawa, pierdalam w lesie, bo prawda jest naga. Jej dusza jest czysta, skóra w tatuażach. Psychika w blizach, serce na cmentarzach. Dziś wypijam drinka i umieram w barach. Jeśli cię pizda zdradziła, przepraszam, co miałem napisać, że dziwka cię zdradza? Przecież bym musiał się znowu powtarzać. Wszystko, co żyło we mnie, umarło bezpowrotnie. Nie cieszy widok bez niej, złamane serce na mnie jak kapka. Pochłania mnie trap life, pochłania mnie trap life, pochłania mnie trap life, yeah. Trap life, yeah. Nie chcę dorastać, nie. Trap life, nie. Nie chcę dorastać, nie. Trap life, nie. Nie chcę dorastać, nie. Trap life, nie. Pochłania trap life, nie. Trap life, nie. Trap life, nie. Pochłania trap life, nie. Fajne i fajne razem z klipem to się komponuje. Spoko, te bluzy też w ogóle fajne, te trap life'owe, one w ogóle, czy tak się będzie nazywać ta płyta, czy to będzie, to jest po prostu jakiś luźny numer, tak? Trap life, tutaj sobie na szybko sprawdzę. Nie ma jeszcze, nic nie jest dopowiedziane. Nie ma, czy to będzie płyta, czy coś. To jest pewnie taka luźna zapowiedź tego wszystkiego, ale mega szczera, mega w ogóle otwarte te liryksy. White się nie wstydzi pewnych rzeczy, o których mówi w drugiej zwrotce. Są tam też jakieś narkotyki, jakaś tam ciemna strona jego życia. Oby to wszystko się odwróciło gdzieś, ale wiadomo, ten trap life tak może wchłonąć, że może być fajnie przez chwilę, aż się dojdzie do tego złego momentu, o którym nie chcę na pewno mówić teraz. Ale wszyscy wiecie, o co chodzi. Tak po prostu zagaiłem. Pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam na inne odcinki. To była reakcja Sztosa. Bang.